Parlamentu Nasionál ezije governu atu tau plaka iha Santu Padre João Paulo II nian, inklui mós fatin ne'ebé Papa Francisco prezide misa iha Tasi Tolu. Xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, ezije ba governu atu harii plaka iha Tasi Tolu, liuliu ba fatin ne'ebé Papa João Paulo II no Papa Francisco prezide misa hamutuk ho sarani Timor-Leste nian. Deputada ne'e preokupa tanba fatin Tasi Tolu no Cristo Rei hanesan mós turizmu relijiozu, maibé to'o agora ladauk monta plaka ruma, nune'e halo vizitante sira la hatene istória kona-ba fatin hirak ne'e. Tau atensaun ba fatin hanesan iha Tasi Tolu, liuliu presizamente kria plaka ida iha ne'ebá, ne'ebé halo istória breve ida kona-ba vizita Santu Padre nian, ema hira mak tama iha ne'ebá, pois vizita ida-ne'e husi saloron to'o saloron, momentu istóriku ida-ne'e ita presiza hakerek. Tanba ita haree iha fatin istóriku barak mak ita falla atu iha istória breve ida tau iha ne'ebá, para iha futuru ema mai haree karik ema la presiza husu verbál ba seguransa sira mak hein iha ne'ebá ka ou ema ruma mak destakadu iha ne'ebá. Ne'e la presiza husu verbál. Ema bá ema haree de'it plaka ne'ebá ema hatene ona. Oi, iha dia 9 de setembro 2024, ho Papa nia vizita, ema ho totál 600 mil ka 700 mil mak tama iha ne'e. Istória boot ida ne'ebé Timor-Leste halo iha tempu ne'ebá. Iha plaka ne'e ita bele lee ona. Agora ita haree hanesan iha Cristo Rei, ne'e la iha buat ida hakerek iha ne'ebá. Iha uma adat ida João Paulo II, Papa João Paulo II mai mós, la iha plaka ruma hakerek iha ne'ebá para ema mai karik ema haree ema hatene kedas de'it, oh, momentu ne'ebá momentu istóriku ho ema totál hanesan ne'e, hanesan ne'e. Lembransa nonu governu nian, lideradu husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Pelumenus buat ruma hakerek iha ne'ebá. Entaun, iha momentu ida ke talvés osan ida husi 12 milhões ka 15 milhões ne'e sei iha, di'ak liu ita aproveita halo ida-ne'e para ba oin ita bele iha istória ida eskrita, la'ós verbál de'it. I ema Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa afirma, jestaun altár misa Santu Padre nian iha Tasi Tolu tama ona pakote ida, bainhira halo preparasaun ba vizita Papa Francisco mai Timor-Leste. Governu hanoin ona ba futuru, espasu rua ne'e sei halo prezervasaun atu sai fatin turizmu relijiozu. Antes ne'e, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ko'alia ona ho xefe governu atu halo koordenasaun ho Konferénsia Episkopál Timorense, hodi halo manutensaun ba fatin Tasi Tolu bele sai sentru relijiozu no fatin turístika. Aleinde ne'e, xefe Estadu mós koordena ho Primeiru-Ministru kona-ba atu halo jardín no kuda ai-oan iha laran, nune'e bele sai fatin ne'ebé fresku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.